I fer mwan tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Sesel pou zwe son pli gro match lo nivo Lafrik ler zot rankontre Nizeria dan match group kalifikasyon pour Lakoup Lafrik 2019, sa i sa Sanmdi Stad Linite. I pa en sekre ki nou lekip pa'n ganny meyer zwer ouswa pli bon preparasyon ki zot ti a swete, me larealite i reste ki zot pe al rod zot premye pwen dan bann match group kont sa zean dan foutbol Afriken. Ronnie Soulin ti swiv enn bann sesyon lantrennman lekip nasyonal yer, annou konn plis dan sa reportaz. Mardi apremidi, bann zwer seleksyon nasyonal i met pare pour zot sesyon lantrennman an preparasyon pour match kont Nizeria Sanmdi. Depi Dimans, lekip in sipoze antre dan en kan lantrennman entansiv, me pa vedir ki lantrener Gavin Jeanne pe ganny tou son bann zwer a plen tan, menm si zot sipoze dan en kan lantrennman. Pour bann dimoun ki swiv en pti pe pre foutbol Sesel, deswit ou pou kapab remark labsans plizyer sa ki nou apel nou bann meyer zwer. Annefe, sa i en konsern prensipal pour lantrener Jeanne dan son progranm preparasyon. I dezapwentan, oke? Bokou dimoun i debout anler dan stad i dir ou konman donn rezilta national team, menm bann klib i dir ou donn rezilta, me selman finalman ou pa santi ki i annan sa gran, gran sipor sorti kot bann klib, kot bann landrwa travay. Zis mon donn legzanp, ou dan training camp, ou war bann zwer ki bezwen pey, nou bezwen pey avyon fer zot monte desann tou lazournen. Zot napa letan repo, zot bezwen al travay, bezwen leve 4 er bomaten pour zot al pran avyon 5 er pour zot al travay. Akoz zot pa pou ganny avyon 9 er, zot ganny 9 er, zot pou dan problenm. Sa i pe vreman koz nou en kantite, kantite problenm, e prezan, si nou anvi rezilta, i bezwen keksoz nasyonal sa, i pa kapab en keksoz zis Gavin avek son management, i vreman, vreman difisil. Lo progranm lantrennman yer ti ekspekte en match amikal kont en seleksyon bann zwer etranze ki zwe isi, me sa pa'n materyalize, pa tou bann klib ki'n dakor pour les zot bann zwer etranze partisipe. Alafen, lantouraz lekip nasyonal ti bezwen fer match practice antre zot menm. Nou pa'n ganny ase friendly match pour nou zwe, sirtou nou ti anvi en match kot nou annan en lekip ki pou donn nou bokou difikilte, akoz la si nou pou zwe en match ek bann klib, i pa parey, nou deza pran zwer dan zot klib, e zot deza lo defayans, me lo en andikap ou kapab dir. Me nou bezwen zis rod en solisyon pour sa. Nou pa kapab asize konplent, pa bouze. Nou bezwen bouze, nou. Draw pour Stars Group, tournwa kalifikasyon Lakoup Lafrik, pa'n fer faver Sesel sa fwa si. Akote Nizeria, dan group i osi annan Sid Afrik e Lalibi, kont ki Sesel ti perdi son premye match 5 lo 1. Nizeria osi ti perdi son premye match 2-0 kont Sid Afrik. Donk, toulede pe target en premye viktwar Sanmdi, e avek lekip ki Nizeria in desann avek, sirman zot pe pran sa rankont tre serye. Malgre diferans de kalite ki annan ant le de lekip, lantouraz lekip Sesel pe byen espere pour fer fas kont enn bann zean dan foutbol Lafrik e mondyal. Bann zwer pe dir zot anvi zwe kont sa bann Nizeryen, zot anvi frot zot zepol avek, zot anvi en loportinite parey, zot in war lo televizyon, zot anvi war prezan pour zot menm, zot pa anvi war dan stad, dan stand, zot anvi war lo laplenn, e sa i vreman, vreman enteresan sorti kot bann zwer. Pour mwan, parey mon'n dir ek zot dernyen fwa, Seselwa i devret zis pour sa bann zwer Seselwa mont lo laplenn, pour zot zwe sa match, avan i konmanse, zot devret bat en gro lanmen par bann zwer, akoz nou'n ale konpetisyon Lafrik, i pa fasil, e letan ou pe al fer sa tim parey Nizeria, i pou vreman, vreman, vreman difisil. Savedir i demande ki ou annan sipor deryer ou, e si napa sa, i vreman en pe konplike letan ou al dan bann game parey. Sa match Sanmdi, i apartir 4 er 30, Stad Linite, e pour piblik Seselwa, i devret loportinite pour vwar bann star Afriken an aksyon. Menm si nou pa pe ekspekte fer tonbe Nizeria, me en bon performans i devret plis ki nou bann zwer i kapab ofer Sanmdi. Nenport fason ki zot pou war Seselwa, Seselwa pou war nou pe zwe, i still avek en lespri pour nou gannyen. Me selman kekfwa nou limite lo sa ki nou annan, me nou bezwen servi sa ki nou annan nou menm. Si nou napa zarm parey li, li i annan bokou zarm i vin avek, bokou aminisyon, be nou ava anvoy ros, si fodre nou anvoy ros pour nou sey lager avek li. Sirman, lekip Sesel pou depan bokou lo sipor piblik pour omwen sorti avek en rezilta pozitif, malgre diferans dan nivo ant le de lekip. Nou ti osi koz avek manager lekip, Davis Khan. Nou pe sey nou mye pour nou met bann zwer dan en bon leta lespri. Training depi ler in konmanse Dimans, tou bann zwer ki nou'n kree in attend. Malerezman nou annan bann zwer ki deor ki injury, ki petet si zot ti la, ti pou en lot senaryo. Me pour mwan, mon war bann zwer pe ekoute, pe fer tou sa ki nou pe dir zot, e zot leta lespri i an bonn sante. Petet ou satisfe avek lekip ki annan, oswa ou pou dir ti kapab pli byen? Bon, toultan i annan lespas pour fer pli byen. Me sa ki nou annan la, mon krwar mwan personnelman mon satisfe avek zot komitman ki zot pe donn nou. Toudmenm nou pe swete en rezilta pozitif, i pou demann bokou sipor. Ki mannyer ou pe dir bann siporter? Bon, parey mon'n dir avek enn de dimoun ki mon'n zwenn, mon ti a kontan tou piblik Seselwa i desann, parski letan nou klib i zwe, nou tou nou desann, me selman la i pour nou pei. So, mon krwar nou fek sorti dan en FIFA World Cup ki nou'n war bokou dimoun pe siport bann lezot lekip, me la i pour nou personnelman, e mon ti a kontan zot desann an gran nonm, vin donn nou sa sipor, akoz mon krwar si nou ganny sa sipor avek piblik Seselwa, nou pou definitivman fer en rezilta pli bon, pozitif ki posib, ki nou kapab. Byen vwala, parey Denis in fer resorti, sipor piblik i vreman enportan pour sa match Sanmdi. Donk, piblik Seselwa, desann an gran nonm e anmenn zot sipor pour nou lekip Sesel. E parey antrener Gavin in dir, apre tou, i lekip Sesel, i pa en zafer Federasyon Foutbol. Donk, desann an gran nonm, vin anmenn ou sipor pour nou lekip, ki parey nou dir, pe al fer zot pli gro tes lo foutbol Lafrik, e sa i kont Nigeria Sanmdi. E nou reste touzour avek foutbol menm, kot nou vwar rezilta match Lig SEPL pour bann lekip dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi. La i annan Tigers ki'n bat Seleksyon anba 19 an 7 gol lo 1. E an se moman, i annan Victoria City ki pe zwe kont St Francis. E skor apre lafen premye lanmwatye ti 3-1 an faver Victoria City, me toudmenm sa match pankor fini. Demen pou napa okenn match Lig dezyenm divizyon, me par kont aksyon foutbol trwazyenm divizyon li i kontinyen lo Stad Popiler. Demen 6 er diswar, Plaisance pou rankontre Rovers, tandis ki Vandredi menm ler e menm landrwa, Seleksyon anba 17 an pou fas kont Marine Maintenance. Ebyen vwala, se la osi ki Nouvel Spor i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv.